obat batuk dari bahannya adalah jeruk, kecap, dan sendok. Nanti dibuat terus nanti anak-anak mau coba. Siapa yang harus coba ya? Siapa yang di rumah batuk di semua juga batuk. Semua harus coba. Alah terus Halah, ora borongan. Ini diperas dulu ya. Semua coba. Semua coba ya. Coba nanti sih. Nah, seperti ini, nanti jadi cairan seperti ini terus nanti diminum. Coba sedikit. Saya pun. Orang ada tutup ya, saya naik. Kayak kecap. Rasanya kecapnya Bagaimana rasanya? Manis-manis, kecut manis-manis gitu ya. Nanti biar tenggorokannya bersih, biar nggak batuk lagi. Enak semua? Suka nanti bikin sendiri di rumah ya. nggak bisa. Oke. Tapi nggak boleh. Aku udah.